Mwese mudukurikirana, ndabaramukije, murakomeye. Hano turi kumwe n'umuririmbyi yitwa nde? Ah, witwa J-Boy. J-Boy, J-Boy, ngize iminsi ndakumva yuko ufise indirimbo zidasanzwe. Twagomba twumve igituma ufise izo ndirimbo. Ah, kawaida indirimbo zirahari, gusa benshi ntimurazibona bivaye n'umwanya muto, ariko vuba zigiye kuja habona. None ndabaza, izo ndirimbo, ufise indirimbo zingahe? Ah, ubu ufise indirimbo zitatu kawaida. Ufise Ariko iya gatatu ntirahera, iracari muri studio, iriko irahezwa nyene, ndiko ndayimariye. Ego, urumva ko ufise indirimbo zitatu. Niyihe wagiriye ama clip? Indirimbo ya mbere nahereye ko bitwa Inkumbu, niyo maze kugira clip, ariko sindashyira kuri YouTube yanje. None kubera ko utarayishirako? Hari impamvu zimwe zimwe zabitumye, bivaye nuko ngomba kugira remix. Wayikoze video, yayikoze fo, yayikoze nabi. Ah, urumva biboneka ko wayikoze nabi, canke uwayihinyanyuye nabi, canke bayigiriye amantuze nabi, amasanamu. Bisaba rero ko wigirira remix. Yeah. Ego, muratwumva yuko turi kumwe na, subira unyibutse akazina kawe. Aba banyitwa J-Boy. Ni giki none ga J-Boy? Yeah. Ni giki cyatumye ushobora kwiransa mu muziki? Ah, mu muziki kawaida nasanze nagiye kuvyisangamo nk'impano, niyo mpamvu nahisemo kuja muri music. Ego, urumva yuko ufise impano ikomeye cyane. None mu muziki uririmba mu Kirundi, uririmba mu Giswahili, canke uririmba mu Congereza? Ah, ndirimba mu ndimi zibiri gusa, Ikirundi n'Igiswahili. Ego, ni vyiza navyo nyene. Urafise inshingano zo kwiga Icongereza kugira ngo imiziki yawe izobe international? Ndanavyifuza cyane, gusa sindaronka umwarimu nyakuri yanyigisha ngo ntahukirwe nyene ndabitahukirwe. Ubundi ndabikunda cyane. Ego, murumva yuko uwo muririmbyi wacu abica bigacika nubwo mutaramumenya. Hanyuma mwotwidondora neza, aho mwavukiye, imyaka mufise, eka byose. Nkuko mwavyumvise, banyitwa J-Boy mu mazina novuga ko yo mu kazi kanje k'umuziki. Hama nkaba navukiye mu ntara ya Gitega, komine rya Soro. Ego, komine rya Soro, umutumba? Mutumba Ntunda. Ah, turumva yuko avuka muri komine rya Soro, umutumba wa Ntunda, hanyuma muri zone Gweza, mu ntara ya Gitega. Abanyagitega urumva yuko bateye imbere mu bintu by'umuziki. Igitega barakazi, barashobora. Ninde yaguhaye ingufu, bya bindi bavuga ngo umuntu akwespira mu muziki, yatumye ushobora kwinjira mu muziki bikagenda neza nk'uko? Ah, je bose baranyinspira, sinovuga ati ngo ndacaguye uyu. Ninde muririmbyi ukunda mu baririmbyi b'Abarundi? Ndabakunda bose. Hanyuma mu baririmbyi b'abanyamahanga utegereza gutoramwo umwe. Ah, birancanga, nsa n'ubakunda bose, ariko simbona uwo nocagura, noba ndenganije. Ego, ni byiza, ni byiza, ariko uramaze kubona yuko abaririmbyi bamwe bamwe, hariho abaririmbyi baba baraciye mu makorale atandukanye. Wewe woba waraciye muri korale kugira ngo ushobore kuvuga uti ngomba ndirimbe? Sindaca muri korale. Ubushobozi bwo kuririmba none, kugira ngo ushobore gufata indirimbo ukazandika, ukazibuka mu mutwe atahantu ushobora kuvyandika, ubigirira ku rupapuro cyangwa ubikorera mu mutwe gusa? Ndandika. Urandika, hanyuma ubifata kuntuze kuri telefone kugira ngo ushobore kubyibuka mu kubirepeta no kuvuga kubisubiramwo, hanyuma ukaza urabyiyibutsa kugira ngo indirimbo uyiheze yose. Urumva bigutwaye igiringo kinini. Ego. Ego, hariho abaririmbyi bashoboye kuba barateye imbere uko biyumviriye indirimbo, soit bakayishira muri telefone, bakayarojistra muri telefone, canke bakavyandika mu manote ajya, amanote bakoresha cyane cyane muri katolike, hariho n'ahandi babikoresha, mu bazungu niho bikaze cyane. Urumva wese ivyo ukoresha, we urumva ko ufise impano yindi wisangije. Yes. Ni ukuvuga buri kintu cyose kirafise ingene umuntu agikoramwo bivanye n'intambuko canke amatara afise canke impano afise. None ga subira unyibutse rya zina mbega. J Boy. J Boy, kubera ko witwa J Boy? Niryo nakunze. Niryo wakunze, J Boy. Yeah. Rero turahimbawe no kuba turi kumwe na J Boy, nico gituma naje kumugendera kugira ngo namwe mumenye ibikorwa bya J Boy. Kabisa, vuba harasha harasha. Ni ukugira mushobore kwakira abaririmbyi bashasha bazobazanire bishasha muri 2022, kuko 2021, umwaka wa 2021 uri hafi yo guhera, hasigaye kwezi kumwe canke kwezi n'iminsi mikeya. Aba baririmbyi rero turabitega muri 2022 yuko batuzanira bishasha kugira ngo umuziki ndundi ube internationale. None J Boy, we warize amashuri? Amashuri nagerageje ariko byarangiye nirutse. None aha nibyo tinda bikarangira wirutse, no mu muziki ubona uzogumamwo? Mu muziki sico wakwiruka kamere. Oh, aravuze ko mu muziki atazoshobora kwiruka. Mu muziki rero bisabwa kurinda, bisabwa kugira ngo kugira inguvu, bisabwa no kwitangira abafani bawe, aribo banywanyi bashobora kuja kuri YouTube yawe, bashobora kuja kuri Facebook, hariho za TikTok, hariho za Instagram, hariho za Boomplay, hariho n'izindi za TubeBuddy, hariho n'izindi nyinshi zituma abantu bashobora gutera imbere. None wewe umuziki w'Uburundi ubona uzokugeza he mu myaka nk'itanu? Dufashe nka vision, ya vision bavuga 2025, noneho turi muri vision 21, dufate ko ari imyaka 5, vision 21 26, ubona mu myaka 5 umuziki wewe uzoba ugejeje he, uretse gufyina mu bintu vy'amajambo ukabishira mu bintu by'ibikorwa? Mu myaka 5 ndibaza umuziki uzoba ugeze aho nshaka kugera, zoba ndi ku rundi rwego bivaye n'aho ngeze ubu. Ego, ku batanzi nanje nitwa Ndikuriyo Merance, nitwa Ndikuriyo Merance, naje nkaba mva mu ntara ya Gitega, nkaba mva na jewe nyene mu Ryansoro muri zone Gweza. Ego, biboneka yuko ubu J Boy dusa n'ababana. Turababanyi kameme. J Ababanyi. Boy, ndagutera intege cyane. Merci sana. Nico gituma naje kukuraba kugira ngo impano yawe nawe uzotere imbere. Hanyuma ndagutera intege, nimba hari uwoshigikira umuntu ubu munsi mu Burundi, haba hari ibishomeri bidasanzwe byinshi. Hariho ababa bahejeje ama école secondaire, hariho ababa bahejeje kaminuza, ariko ubu J Boy n'abandi baririmbyi bose bashimye gukoresha impano zabo kugira ngo bashobore kugira ubuzima bwabo bwiza. Turabatumirira kugira ngo mushobore kubashigikira umwanya wose. Ni ukuvuga nimba ufise amamega, haba kuri Facebook canke Instagram canke TikTok canke za Boomplay canke eka none ahantu hose hashobora guca umuziki, mukamushigikira. Habaye ama concert mugashigikirana, mukaza. Ntibisaba ibintu birebire cyane kugira ngo ushobore gufasha umuntu ariko ariteza imbere, ariko aratuma abantu baryoherwa. Kandi namwe murabizi, hatari indirimbo ku maradiyo canke mu bikorwa byanyu yuko mudashobora gukora neza. Ni mpaka haba mu mamanza, mu ma mariage, hose hategerezwa kuba umuziki. Uravyumva, J Boy? Nawe ndavyumva. yuko umuziki wawe ukora ibikora inka, niko tubivuga. None umuziki wawe ni umuziki w'urukundo, ni umuziki uhayagiza Imana, ni umuziki wa wundi bakubwira uri engagé, no kuvuga umuziki uhayagiza igihugu, ufise ibintu wigisha? Ni umuziki uteye gute? Ni uw'urukundo? Ukunda imiziki imeze gute? Kawaida iyo ngeze ko ubu ni y'urukundo. Ah, ageze ku miziki y'urukundo. Abantu bakundana rero, urumva yuko imiziki igiye kuba imiziki idasanzwe kugira ngo abantu bashobore kugira inkundo. Urukundo nyakuri wewe urufata gute nk'umunyamuziki? Urukundo nyakuri ruvuga yuko ari rurya rukundo usanga abantu babanye nyene bahuza, atakucana cana mu hirya no ngo bavange, ari ndo bitwa kuvangana ye. Kuvangana. Urumva mu ndirimbo z'urukundo burya hariho indirimbo z'urukundo usanga ari indirimbo zitigisha urwaruka rw'Uburundi. Wewe witeguriye kuvuga urukundo nyakuri canke witeguriye kuvuga? Urukundo rumwe, ya majambo dusanzwe tumenyereye, amajambo atuma akaranga k'Uburundi gatosekara, na rirya indirimbo nyinshi z'aba DJ canke z'abaririmbyi batandukanye zumvirizwa n'urwaruka cane cane. Witeguriye yuko urwo rwaruka kuri wewe ruzohakura indero nziza, canke wewe uzokoresha nka vya bindi abaririmbyi bamwe bamwe bakoresha vyo gusubiza hasi agateka k'imico kama y'Abarundi? We wifuza kugira urukundo abantu bose, baba abajene canke baba abamama canke baba abapapa, bashobora kumviriza bakavuga bati: "Ha, ati ni byiza, turabifana." Ni urukundo rumeze gute? Yes, aho nshaka je ko vyogarukira naho no nkeneye ko kawaida ntanga nka message. Ego, bakunzi b'indirimbo ndundi canke indirimbo nyarwanda, z'inkongomani, z'Abakenya, noneho murabizi ko turi muri East African Community. Murumva yuko indirimbo agomba kuzoririmba ari indirimbo zizokubaka abajene, bakabaho bari mu rukundo nyakuri, atari urukundo rwa rundi rwo gucanamwo. Urumva yuko J Boy ari umuntu agiye kudukorera udusha muri uyu mwaka wa 2022. Urumva ntituzofata mu myaka iheze, muri iyi myaka 2 iheze. Urumva ko mbega nagomba kuvugira ibintu, watanguye kuririmba ryari? Ah, harashize umwaka umwe gusa. Ah, umwaka umwe. Ni ukuvuga yatanguye umuziki muri 2020. Ubu noneho ntitwavuga ko ari muri 2020 gusa, yari yararenze gatoya. Urumva avuze umwaka umwe, ni muri 2020 niho yatanguye umuziki. Murumva ko akiri mutoya. Naho akiri mutoya rero ntari gito, il faut yuko muzogenda mukamushigikira mu muziki. Tubwire akanyuma we tubwira, J-Boy. Yes, cyambere nk'icyo nosaba abagiye kuba abanywanyi, abafana b'umuziki wanje, nuko bogerageza bakadusapotinga mu kazi no mu bikorwa byacu, kugira ngo natwe tugere aho dushaka gushika. Banywanyi b'umuziki ndundi, murumva yuko uyu muhungu ashaka support yanyu, ashaka yuko mumushigikira mu muziki kugira ngo azogere aho abandi bageze, abanyamahanga, Abanyamerika, abaki, kugira ngo ashobore kuba ku rugero rw'Abatanzaniya, Abakongomani, Abanyarwanda, bakagira n'amakorabo atandukanye. Nibyo ashaka. Ashaka kumenyana n'abaririmbyi b'Abarundi n'abanyamahanga kugira ngo azoshobore guteza imbere umuziki ndundi. Sinzi nimba waturirimbira gatoyi gatoyi gatoyi, kanyuma ciye dukurotira ikiganiro cacu. J-Boy, nahawe naho mvuga amajambo abiri, nyamurapa yabugirane dukeyi, vraiment nk'umuntu umwe. Ego. Mwigeme nasanze ufite imico myiza, kila munsi umbera akeza umutima wanje, ehe. Oh, ah. Merci J-Boy, urakoze, urakoze cyane. Hanyuma ndashimiye J-Boy. Naje kumuramutsa, namusanze muhira, nasanze nyene ahantu heza. Aha nyene turicaye muri salon nyene, turaryohewe n'akanyamuneza kuba nahuye na J-Boy. Ryari n'irya mbere, J-Boy, umunsi ngiro ransorore kabere. Ego, mwe mwashoboye kudukurikirana, ndabashimiye cyane. Izina ry'iwanje nitwa Ndikuriyo Merance, naje barantazira akazina banyita Nice Kicks. Nice Kicks, nicyo gituma rero ndaha. Murakoze, murakoze no kumushigikira J-Boy. Yes. Akanya. Merci sana, mwagize neza cyane kudukurikirana. Merci. Yeah. Mwah.